El healer, loco, le estoy pegando yo Ay, solo al healer. yo le estoy pegando también. Yo creo que no va a poder curar a todos, ¿viste? Así que, como Métele. que, ¿te mueres? Mm. ¿Qué? Ya se le activó la capa a ese tipo, ¿viste? No. Ay, hacia arriba, hacia arriba. Mira, llegó otro de Pomodoro, ¿viste? Vamos. Te mueres. Está abriendo una caca ya. A un DPS, loco, porque el killer no lo puedes curar a todos, creo. Me mata, me matan. Ay, tírale el cura, loco, ¿por qué no lo cura? Ya no tiene capa ninguno, no tiene capa ninguno. Mira, se quedó sin maná, se quedó sin maná el healer, Nathan, el Cura, healer cura, cura, cortando, cura, cura. se quedó sin maná el healer, Nathan. Eso, eso. Se Que no quedó me sin maná, pegue. no tiene maná, no tiene maná. No, chamo, pero cúrame, loco, papa, cúrame, loco. Ya, lo matamos, no tiene. Aquí, espartano, aquí. No tenía el de saltar yo, loco, si no salto, loco. Por eso he puesto el pecho en devolver daño. Vente, Pito, apúrate, vente. Vente, que todavía la pelea está. Pero ya murió el healer o no. Apúrate, no preguntes, apúrate. No le quitaban nada de vida, ¿no? ¿Por qué? Apúrate, cura. Eso, bueno. Por- Apúrate, Chiquito. Loco, ese mapa Está sin maná el healer. Perdón, no te distraigas, loco. Siempre estar pendiente, weón. O sea, te pones a quejarte en medio de la pelea. Ay, que te caíste, apúrate. Cállate, apúrate. Estamos matando. Esto creo que. Mira, ese. ¿Por qué me ralentizan tanto? Coño de la madre. Loco, pero no ves que yo le estoy tirando, no puedo hacer más nada. Porque tiene, uno de esos tiene capa, loco. Mire, eso. Está estriquito, loco, tiene 10 horas que no llega. Yo no puedo cruzar 4 mapas en 2 segundos, loco. Yo compré y me estoy viniendo de una. Pero yo no puedo cruzar 4 mapas. Tú sabes dónde queda Boca, queda arriba de Boca esa mapa. Apúrate. Cúrame que me puedo one-shotear. Cura. Nada, no llega, ¿no? Una montura rápida podría ser. Loco, estoy corriendo todo lo que he dado. Compré de una y me estoy viniendo. Ya te estoy diciendo, no puedo llegar en 2 segundos. No. Voy. ¿Qué pasó? Cruzaste. No más que puta.
Y dale, pues, y vas a seguir. Loco, ¿tú crees que yo puedo cruzar 7 mapas en 2 segundos? ¿Cruzaste este grito? Espartano. No, aquí un mamú, loco. Salió un mamú. Apúrate, apúrate, mamón. No, sí. Loco, pero tú te pones a quejarte. ¡Ay! No matan a nadie. ¡Ay!